temeshidak Tsüngrem sanga. Anüng ali tsüngda nung pa ain asoshi tenüng sangang. Pa tashi tulu mapa asoshi pa sangang. Pa kanga oluba asoshi pa sangang. Jangzü ola agi pa sangang, tsürang kongki aser tawaba kongki agi pa sangang. Asem atemba aser tsüngsangba agi pa sangang. Lisü aser jemji agi pa sangang. Laya kongki tatsüng agi pa sangang. Laya kongki tsüktepba ola tesashi agi pa sangang. Tangula aliba kechi sarena agi pa sangang. Iba ya Tsüngrem o lir. Yangi asen kiyongertem, tangka nung aliba amangbaburtem, asenok koi naka iba tanela benjong nung asenok asen kümtetdakba Yisu Khrista nungi temoatsü angutsü asoshi yongya süta arogo, kanga dang pelar, asenoki külemi longjemer Tsüngrem tenüng asangtsü ya kanga dang tetemsü lir. Aser iba ya Tsüngrem nem tenüngsang agüja, asenok mapang talangka ken tener, saka talemba balala agi asenok alener, sarasadema asenok ola adoka makiteter, kena metenteter. Temulungjang nungbo arunger saka talemba agi aji oda alembanga yur liarogo. Saka asenoki sarasademba ataba ama Tsüngremi mapang tajung asenok nem bener arutsüogo, anungji asenoki Tsüngrem tenüng sangdi. Anungji tao nung asenoki sentep yangi tenzüka maodang Tsüngrem tenüng sanga asenoki revival ken kar atentsü. Anungji yangi AD membertem tang masü saka telok ronunga Tsüngremi na kümzükba, ni kümzükba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba yangi tsüngsanga, laya kongki tsüktepba agi tsüngsanga, pa tenüng sangang ta shia lir. Anungji shirnokisa ken anishinir, pei pei menden nung noktaker asünunga, jaja dang asünunga, nai koba ken tener yamaji, Tsüngrem tenüng sanga tentsübaji, ya Tsüngrem oi melaba lir. Anungji, asenoki ken atentsü asoshi, Tsüngrem dang tashi mishitsü, aser asenok taküm mishiteta yuchang ta, asenoki ken matendang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba den, asen taküm meshitetjang. Aser na nüngsang ken atentsü asoshi, Tsüngrem nai ni temsü akümdakjang. Aser ne tanela, ne nüngsang ken jagi kü nela moajang ta asenoki, asenokbo külemi dang sarasademer, asenoki revival ken kar tena, Tsüngrem tenüng sangdi, külemi dang sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, taküm Tsüngrem Kibuba, na tesümangtsü Tsüngrem, Tsüngremtem madak Tsüngrem, kiburtem madak kibur, chubatem madak chuba, Oba onoki na külemer, onoki na nüngsang ken ajanga, Kibuba onoki na tushir, aser yangi tangka nung aliba amangbaburtem, tao nunga Kibuba Yisu na külemtsü asoshi, aser tanela benjong nung adentsü asoshi, tanela chiyungtsü talubusa na nung agitsü asoshi, Oba onoki arua yangi lir, nai onok taküm meshitetjang, aser Kibuba na külemba nung, ne nüngsang ken atenba ajanga, Kibuba Yisu ne o nungi, onok na nungi temoatsü tulu angutsü, nai onok taküm ajunga nai meshitetjang. Atsüyongba tanela ajak Kibuba nai onok nungi samadakjang. Satan sentong ajunga Kibuba nai alembanga yuang. Kibuba onok na tenüngsangtsü asoshi kecha agi onok alena mali. Aser Kibuba, ne nüngsang ken atenba agi, ne dang sarasademba agi, onok tashidak wara kecha agi onok memeneptsü. Yisu Khrista tenüng nung item wara, tasüba waratem, aser alima shimokomi na junga alena ayura hi. Aser onoki na, ne nüngsang ken atenba ajanga na sentsüwangshidaktsütsü. Onok taküm ajunga Oba, temsü akümdakjang ni ta, Yisu Khrista takoba nem tenüngsang tetushi tulu agüja sarasademer, saka Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Yangi AD membertem atutsü mepishir, aser ashiamaji, telok nung ya shirnoksa ken anishiner pei menden nung, notaker anishitsü ako, ano arur anishitsü, akokaji anungji asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken kar tendi. Ni otsü ka angashi, ni otsü ka angashi. Aji Yisu indang asü. Pai ni atema Calvary nung pa taküm agütsü. Pa senti tokshiba indang kodang ni angashi, idangji kü menüdoktsür. Yisu dangi aru. O Yisu tenüng nung tang asen takokba lir. Pai ni bushi. Aser pa zü alangzü. Pai kü dang melimer. Kü taküm ya pa meyong. Pa zü ni shidok. Aser takok angu. Yisu dak taneptsü lir. Pai kü menüshidoktsüdi. Pa zü tsüngtsüker jajadaktsür. Nüboker ngudaktsür. Kenü ni ayimten. Kü meim Yisu dang aja. Aser Yisu ya arua kü nela aneptsü. O Yisu tenüng nung tang asen takokba lir. Pai ni bushi. Pai alangzü. Pai kü dang meimer. Kü taküm ya pa meyong. Pa azü ni shidok. Aser takok angu. Temalen kotak li nung, sentsü washi nung kü kika. Aser o yimjung indang tanü ni angashir. Kodang kotak teyari tekümtet pezü atener. Aser kenü ni kotak nung takok ken atentsü. O Yisu tenüng nung asen takokba lir. Pai ni bushi. Azü alangzü. Pai kü dang meimer. Pa meyong lir. O Tsüngrem, onok semdanga. Alem li ama. Ali ajunga ayimsünga. Asen teshija. Kibur asen teshi tulu. Asen teshi tulu. Onok dangi yoka. Kibur asen teshi mapaji. Kü dak tenzükdakja. Hey, ojing tulu kari nokja. Onok rongnungi. Hey. Tanü ozü dak ne ain tashi apokja. Kibur asen teshi tulu. Kibur asen teshi tulu. Onok dangi yoka. Kibur asen teshi tulu. Ozü sabuba süngyanglu. Ajak samaja. Ne dang jentsü salitettsü. Mulung sentsükwa. Onok dangi yoka. Kibur asen teshi mapaji. Kü dak tenzükdakja. Alima tayongba. Tulu koktettsüsa. Alu tamenji rutettsü. Onok yaria. Kibur asen teshi tulu. Onok dangi yoka. Kodang Yisu Khrista arudir. Kodang Yisu Khrista arudir. Taküm alir aja. Taküm alir aja. Pa tsüngdang sang. Pa tsüngdang sang apu. Pai na obendangtsü. Pai na oben mapaji ati. Na dang sarenema. Na dang sarenema. Arung, arung, arung. Atianu. Atianu. Joko mapa mali. Mapa mali. Ano lutarni. Ano lutarni. Na renema. Na renema. Joko mapa mali. Joko mapa mali. Maneni Kibuba ya jar. Maneni Kibuba ya jar. Temulung meyipa. Temulung meyipa. Ne temulung ajak agi. Ne temulung ajak agi. Bendanga agüja. Bendanga agüja. Arung. Arung, arung. Atianu. Atianu. Joko mapa mali. Ano lutar, na renema, joko mapa mali. Ni temenen nung mapang talangka. Temenen nung mapang talangka dang liasü. Saka tangbo kü menen. Saka tangbo kü menen. Masa dang tesüyugo. Masa dang tesüyugo. Sengjema meliteter. Sengjema meliteter. Ni kanga senmanger. Ni kanga senmanger. Agi mapang memesü. Agi mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Kü dangi langka aru. Dangi langka aru. Ni langka agi aru. Ni langka agi aru. Tanela mi nung aru. Tanela mi nung aru. Aser ni sakdaktsü. Aser ni sakdaktsü. Sengjema meliteter. Sengjema meliteter. Ni kanga senmanger. Ni kanga senmanger. Agi mapang memesü. Agi mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Kola matoki liasü. Kola matoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Yagi kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Tanela nung pela lir. Mejembitet ni pelar. Mejembitet ni pelar. Sengjema meliteter. Sengjema meliteter. Ni kanga senmanger. Ni kanga senmanger. Agi mapang memesü. Agi mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Asen arishi abo. Asen arishi abo. Kara kara dang aor. Kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Ibai teti alitsü. Hey, sengjema meliteter ni. Sengjema meliteter. Ni kanga senmanger. Ni kanga senmanger. Agi mapang memesü. Agi mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Tanela Temeshi putu. Tanela Temeshi putu. Tanela Temeshi mapa. Tanela Temeshi mapa. Tanela ya jungket. Tanela ajungket, tanela. Tanela ajungket. Tanela Temeshi alu. Tanela ajungket. Tanela ya jungket. Tanela ajungket. Pa sanga. Pa sanga. Pa sanga. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi asüng. Tanela Temeshi asüng. Koda onoki ken adentsü tenü. Onoki ken adentsü tenü. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pa sanga, pa sanga. Pa sanga. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela Temeshi moshi. Tanela Temeshi moshi. Tanela tesangwa yalu. Tanela tesangwa yalu. Koda onoki sayutsüngi tenü. Onoki sayutsüngi tenü. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pa sanga. Pa sanga. Pa sanga. Pa sanga. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi jembi. Tanela Temeshi jembi. Koda onoki sarasadem tenü. Koda onoki sarasadem. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pa sanga. Pa sanga. Pa sanga. Pa sanga. Tanela ajungket. kendenertem ajak Tsüngremi moajang. Ken temba ajanga Tsüngrem sentsüwang shidakja. Iba revival ayongshia evangelistic committee boardem aser arogo nung tejangrar koi kati nokdaker animohogo kanga dang pelaba metetdaktsür. Yamaji asenok ajaki jangrateba ano maneni dang adentsü merangdi. Taonung nungi tenzüker asenok den speaker ji Reverend Narula lir. La asenok den külemi dang alir. Lai o jembitsü asoshi aita langzükba atema kanga dang pelaba metetdaktsür. Speaker asoshi asenoki maneni dang kidang kibong nunga sarasadem nung nungi ta atadi. Aser asenok ajak merangteba dang kibong rangpeni arua iba revival nung temoatsü agitsü asoshi kata anünga meyutsü kidang nungi anitepa arua Tsüngrem o angatsü tanelong arnemshitsü asoshi ayongzüker. Tsüngremi iba asen techi sentong ajanga asen arogopurtem ajak moajangma. Tamasa ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arur. Taonung iba asen denshi sentong tulu nung, kü taküm iba sentong anitsü, Tsüngrem aser arogo nungi maongka angu nung, kanga dang pelasüta nokdaker. Adianutem, bilemdangang asenok küm tenzüker, sarasadema aser yongyasüta iba revival asoshi arogo. Taonung nungi tenzüka iba revival asenok nem asangsang nung moatsüogo, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang tulu agütsüdi. Asenok iba mailiaka adianutem, aika mangyim tia nung lir, aika shisabulu khuret bener aser hospital balala nung pei kidang nunga lir. Aika Tsüngrem temeim memetet, Tsüngrem tenüng asangtsü memetet züza aliba nüburtem lir. Saka item tia ajak nungi na aser ni Tsüngremi ajatetogo. Asenoki longjemer, Hallelujah ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tang nungi shir asenoki iba revival tenzüktsü, temulungjang ka kümdi, tamang ka kümdi, tanela nung aser atangji nung Tsüngrem külemtsü maneni ayongzüker. Aser iba den talang nungi aser ana nungi koika iba sentep nung atentsü arogo. Arogo tenüng nung, menden tenüng nung pela shisa agizükba metetdaktsür. Iba ya tenzüka aotsü asoshi ni asenok den laishiba ka azünger. Tenüngsang Ken 139 tekong 1 nungjagi 6 tashi azünger. O Kibuba, nai ni bushi aser ni metet, ni amendang aser ni nokdakdang nai metet. Talang nungi kü tebilemba nai angateter. Nai kü lenmang aser ni ondaka alidak, aser kü lenmang ajak den metettepa lir. Kechiyong kü meli nung o keta, O Kibuba, nai memetetba kecha mali, na kü tesülen aser tejaklen lir. Aser ne teka nai kü dak nemeter, iba ama shisatsü ni asoshi onsara tesüngmangtsü. Ibai onsara talang, iba den ni saku masü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngremi maneni moajang. Taonung inyaka aotsü, sentong yamai zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship Revival Sentong, anogo 13th October 2021, mapang 4:30 PM. Sentong anir Mrs. Merenla, o jembir Reverend Narula. Teloken sarasademtsü Mrs. Alila, temejaken Miss Imchalemla, Tsüngrem o, tatem sarasadem telok. Asenoki iba sentong tenzüka ken ka tentsü, choir-i anir iba ya tendaktsüner, ken number 424. Ken number 424, asenok ajak külemi noktaker tendi. O Tsüngrem onok sentaka malem liama, alia teka yimsünga asen tenshija. Kibur asen tenshi tulu, asen tenshi tulu, onok dangi yoka. Kibur asen tenshi mapaji kü dang tenzükdakjang. Mojing ken lokari tokjang onok rongnungi. Tanü ozü dang nü ain tashi apokjang. Kibur asen tenshi tulu, asen tenshi tulu, onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji kü dang tenzükdakjang. Ozü sabuba sünyanglu ajak samajang. Nü dang Tsüngchir sanglitettsü mulung sentsüka. Kibur asen tenshi tulu, asen tenshi tulu, onok dangi yoka. Kibur asen tenshi mapaji kü dang tenzükdakjang. Alima tayongzükba tulubo tetsüsa, alu tamanji rutentsü onok yaria. Kibur asen tenshi tulu, asen tenshi tulu, onok dangi yoka. Kibur asen tenshi mapaji kü dang tenzükdakjang. Amentsü. Iba sentep nung Tanela Temeshi ain jazüka sarasademtsü Mrs. Alila dang asüngdanger. Sarasademdi. Ozü dang teti aochi aser meima aliba ozü tiangnur kodaker Tsüngrem. Oba, ne yimli bilem taochi tulu agi tao nung, ne chirtem koika iba kilong yagi aidaktsüogo Kibuba, ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Oba, onok mejunga ka, nai ya tashi onok dang meim. Onoki nai mulungba ama meliaka, nai onok teti meim. Aser ya tashi ne tekülem kidangi arua, na külemtsüsa, anema aliba arishi, aser taküm rongsen ajak moatsür Oba, yangi onok longjemdaktsüogo Kibuba, ya onok ajungba yong masüogo. Asa meimba yong ya anguogo. Kibuba, ne dang pelara, ne tenüng asangra. Tsüngrem shibai onok dang yamai meim. Tajungbo kecha inyakba meliaka, nai ya tashi onok lenji arutsüsa onoka shiba aka ta. Kibuba, ne tenüng asangrago. Yangi onok tashi maitba mokongminba ajak toktsür. Nai onok dang yamai meimba agi, ne temoatsü ka bener aotsü onok tejangraba nung yangi arua lirgo, nai semdangangma. Iba kilong kima ajak ya Kibubai meshitetjangma. Aser onok tanela nung temoatsü anguba mapang ka südakjang ni ta sarasademer. Oba, ne temeim agi, iba maongka tajung, tensa tajung, aser na külemtettsüsa, asen denshi sentong agitsü saka, nai onok nem moatsüogo, Oba. ne tenüng asanger, na lenji aruba yong onoki ya nguogo ta, nisung shia iba temulungjang nung ya aor külen, Kibuba ne nem bendanga agütsütsü mapang tajung ka südakjang mano ta, Kibuba ne dang sarasademer. Tianglur kodaker Tsüngrem, naibo chuba mendena mapa yu, aser hon koranga tebu ya agüjaka, nai ibaji menükshi, nai aji toktsü, aser onok meimchir ang apa yu, aser onok meimchir ang bilem, aser na onok dangi aru, aser nai alangzük, ibaji onok temulungjang nung teti yur, taküm kobi ka leader iba tashiji, Tsüngremi mulungba nung jajatsü asoshi, tezüngzüktepba, tajung yutetba, kibong kaka asütsü, Oba nai yariangma. Tianglur Tsüngrem, iba asen tenshi sentong ya balaka linera onoki Dimapur Ao Arogo nung, fellowship ajak nung, o jembir balala yoka, Tsüngremer tenyaba mapa aser ne osang puroktsü asoshi, Oba iba asen tenshi ya nai renemdaktsüogo. Aser mapanga tajung moatsüogo, item ajak asoshi Kibuba, ne nem tenüngsang agütsür. O tianglur kodaker Tsüngrem, ya majok masütsü asoshi, onok nisung shia taküm kibong shia nung, Oba fellowship ajak nung, Tanela Temeshi milak balaka nai yokangma, Kibuba aji mesüra bangla, onok agidang ama, züba züba dang agi adok nungbo onok mapang indokba dang asütsü. Anungji Tsüngrem chirtem ajak den nai jembiang ta ne dang mepishir. Tianglur kodaker Tsüngrem, Oba, Hallelujah, ni aser ozü kibongi pa nguogo ta shitettsüsa, iba asen tenshi sentong nung nai mapa inyakang. Aser Tsüngremer Tanela Temeshi tekümtet tejangja metetba iba asen tenshi temer külen ano, Tanela tejang atangba jungkai adokdakjang aser ozü arogo nung iba jagi milak balaka jangruba aser ne kuli tejangja metetba mapang tajung asütsü, Oba ne dang sarasademer. Tsüngrem onoki mepishiba nai majok tesüdaktsü mano, Oba nai langzang mano, aser ozü arogo nung Tsüngremer Tanela Temeshi ain jagi Oba kibong shia nungi taküm shia nungi insem tajung nung, intsünger tajung aliama, arogo nung yamaji na metetba takümtem adokdakjang ni ta sarasademer. Aser tao nung yangi ano ozü nok taküm shia asoshi, ne o jembir aser sentong lenir nungi tenüker shilem agirtem ajak den ne Tanela Temeshi aini semdangma aser onok ajak tanela nung temoatsü ngura aotsü Tsüngrem Tanelai semdangang tejembir tangatsü asoshi mena alirtem temulungjang ajak lapoker ne o tsükchiyong bener kidangi bener aotsü aser iba jagi mapa kümtsü aser iba asen tenshi sentong nung adokba tejangji onoki angutsüsa taküm kibong shia nungi adokdakjang ni ta iba sentong ajak Kibuba nem bendanga agüja taochi tiar leniba meshia sarasademer Oba, item ajak nung nai mulungba madangsang. Amen. Asenok dangi ken tajung ka benarutsü Miss Imchalemla tang ken adentsü mapang agütsür. Hello, hello, check. Hello. Kü nem iba maongka agütsü nung kanga dang pelar, amanger iba ken yagi asenok ajak temoatsü angutsü. Ni abenba o jalai, timtem alai ni aben. Ni asüdang tekangshi arem, ya kodaka teki nüwala meyimula agi amayong. Kü tepen nung amerjaja taktsü. O ja, mejembitet temeim agi nai ni meim. O jalai kü sempet ajitet. Obalai ni angatet, kü tarutsü atema bilem, kümjenti atema lenaritettsü. Aji tsürabur temeim. Kenyongi chiyongtsü angu, ni kodanga memetet. Ani bilem agi pung mesür ni memetet, ni tajung kümdaktsü meyong, na koda bilem, obala asen tzüyima ni mesü. Oba, shisa bulua züsenba agi tajung kümtsü. Ni takok ngudaktsü netem asüba sentsü. Ni tajung kümtsü nenaken yadaktsü. Ni shisa pulu dang nenai ni seneptsür. Ni shirang dang nena sarasadem ni mamatet. O amang, sangwa jak nung nena kü tembar Sayutsüngi O tulu ken ajanga bener aru nung, kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm, ne sempet maneni ajungketa amshiangma. Asenok den laishiba ka azünger, Jungkai Adok 2:1 nungi 7 tashi. Ephesia nung aliba arogo tenyar dangi nai ya züluang. Shibai pei teka tajichi nung petinu tenet amer, aser on milen atalokdak tenet tiyong nung jajar, pai item o ashir. Ni ne indang ajak metet, ne mapatem aser nai meranga inyakba, aser ne taremzükba, nai tamajungertem dang aremzüktetba, shirnoki pei sasa tenyartem ta ajar, parnokji nai tendang. Parnokji tenyartem masü, saka parnokji tiyazürtem ta nai angu, ni ya angu. Aser na taremzük akaba, aser kü nüng atema aremzükba, aser ania makümba item ajak ni meteta lir. Saka ne mezüng temeim nai toktsü nung na anema ni ya kar. Anungji na kechi nungi tsük aji bilemtetang, temulung meyipang aser mezüng inyakba mapatem inyakang. Ajiuta mesüra ni ne dangi arua milendong pei talidak nungi akintsü. Saka nai akinübaji ya, oda nai Nikola teloki inyakba mapatem sembar, yamaji kasaji ni ya sembar. Tanelai arogotem dangji kechi ashir, shiba tenarong aden pai angang, shibai akoker pa nem taküm süngdong. Koba Tsüngremer atsüki nung lir, iba süngjang ajitsü agütsütsü, ibai Tsüngrem o lir. Tang asenok dangi Tsüngrem o benarutsü, Tsüngrem o jembir, Reverend Narula. Temeim menden, sanüker, aser amangba purtem, tamasa Tsüngrem den meim salem tulu metetdaktsür, arogo yimli tulu sayuba asoshi kanga dang arogo dang pelaba ibaji shisemer, aser Tsüngrem tenüng asanger. Asenok küm ana tsüngda nung, alima nung, wara aser tashidak tanga agi asüba mezüngi. Iba wara, COVID agi asüba kecha million 5 tema. Aser iba rongnungji na aser ni tanü tashi metendaktsü ya aliba ya. Tsüngremer sentong ya kechi. Tsüngremer taochi ya pa teka tina ta kanga dang süngmang süta, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Ashiko, iba mapang ya asenok nem chance ka agütsür sülaba ta bilemer. Tsüngrem anasaotsü, pei taküm ano meyipa tendangshia reprangtsü, Tsüngrem den tesendaktep yanglushitsü asoshi, Tsüngremi asenok nem ano chance ka agütsürba litsü akok. Dimapur nung mezüng revival aruba mapang nung onok liasü, aser Tsüngremi kanga dang semdang, Aor ajaki nenok Dimapur nung alirbo Sodom Gomorrah ta ja liasü, saka revival mapang nung Tsüngrem Tanelai semdangdang, kü mulungjang nung tenla kidang mener aibendang ni bilem. Tang ya Yisu Khrista aroka asünungbo, tapa nung members tem ya, noklang nung tukurbo kodak ya tutsü, ta ni kanga dang bilema liasü. Aji küm lir tejaklen aoji. Tapa members tem ya noklang nung tukurbo kodak ya tutsü, ta ni kanga dang bilem. Aser ni bilemer, yamaji asütsü südi, ta bilemer aji. Kechiba, Tsüngrem Tanelai semdangdang, nisung ajak temulung meyipra amai meyiptepogo. Aser ki ajunga nung sarasademba dang ashi raratepa ola mali. Züngteta dang, sentepi marur ja züngteta dang kar liasü. Anungji, kü mulungjang nung kanga dang aya, kodak ama dang aya. Kong yudir temeimtep, onok kibong aikabo maliasü, saka kibong ishikaji, kibong ka maidang. Onok tenla kidanga, Ken kaket lapoker kibong kibong competition itepa, ken tesüngmangtsü tentepa mapang liasü. Odang family ka amai dang, kanga dang meimtepa dang liasü. Anungji kotak lima mesüker ta temulungjang nung bilema liasü. Küm semer lir si tema aor ya, ni tanü iba question ji ano asüngdanger. Asen tapa arogo nung members tem ya, joko nütsüng timba kümogo, merjang menden nunga joko ya asenok ya aika dang. Aser item rongnung ya noklang nung koika shilem kotak ya atutsübur lir ta ni bilemer aji. Ibaji asüngdanger. Noklang nung küm lir tejaklen noklang nung tukur kotak ya atutsüsa amanga liasü. Aser tanü küm lir junga matured sa aodang, noklang nung koika shi kotak ya atutsüsa amangteta lir ta ni bilemdang daktsüner oya nisung sha nung. Ni atur matur, ni tena lir mali. Ozü kibonga iba nungji tena lir mali ta asüngdang daktsüner. Kechiba asenok kümpai ka amanga aruba ya tanga kecha atema masü, kotak ya atutsü atema, molumi moner. Kotak ya atutsü atema dang asenoki amangar. Anungji, amangsa amangar iba telok rongnungji metenra bangla to asenoka koda asütsü. Anungji iba mapangba ya taochi mapang. Tsüngremi ano kotaki tudaktsütsü atemaji, asenok nem mapang agüja. Pei taküm meyipa reprangshia, taküm tendanga, kibong jenjang tendanga, Tsüngrem den tesendaktep shitak lir mali. Ibaji pei sasa ano mapang agia bilemdangtsüba Tsüngremi benarutsür sülaba ta bilemer. Aser tao nung mendeni kanga dang jangja Jungkai Adokba tapu 2 tokong 1 nungi 7 tashi züngogo ni ya shim, kechiba sar bangla Ephesia arogo aser tanü asenok arogo naji kanga dang mesüktepa lir. Kanga dang jenjang ajak nungji mesüktepa dang lir. Anungji asenok atema ano meyipa reprangshiteptsü atema ni iba laishiba ya shimtet. Jungkai Adokba tapu 2 aser 3 nungji asenoki züngdangrabang, arogo tenet dangi shiti züluba asenoki angutsü. Aji tejen otsü. Arogo tenet dangi shiti züluba. Aser iba shiti nung mezüngji Ephesia arogo dangi züluba shiti angutsü. Arogo tenet prong ya AD 33 nungi AD 100 tsüngda nung taküm aliba arogotem lir. Rishi kangshiba arogotem lir. Aser ayinba arogotem lir. Anungji parnok situation ja mesükteper, parnok lendong ja mesükteper, parnok inyakbatem ja kanga dang mesüktepa lir. Aser yangi Ephesia arogo jenjangba ja asenoki reprangdangrabang, Paul, sayutsüngir Paul, Asia Minor ajunga Asia lima nungba asem mendashi lunga, yimti balala nung Tsüngrem o sayua senzüba missionary journey indang asenoki kaket nung azünger, laishiba nung azünger, aser Paul-i second missionary journey. Tanabenbuba pa arogotem semdanga aoba mapang nung, Ephesia yimti ya pai semdang. Ephesia yimti. Aser iba yimti ya semdanger, Tsüngrem o pai sayua yutsü, arogo tenzüka yutsü. 53, around 53 AD. 53 AD shinung, pai iba yimti ya semdanga, Tsüngrem o proka yutsür, arogo tenzüka yutsür, Priscilla aser Aquila tena, arogo nüka yutsür, pa ano yimti balalai Tsüngrem o sang bener ao. Ano mapang tatsü ka lir külen, Paul, third missionary journey. Asembenbuba joko round aorba Asia Minor arogotem semdanga. Aser asembenbuba nungji ano Ephesia arogoi aru. Aser Ephesia arogo nung tang yabo pai mulungteter, ni kenbo amungtsü, küm ishikabo amungtsü. Ta aser pai tent making business. Joko pa sasa pa teka agi, shinga numa timtem magütsü, saka pa sasa taküm alitsü, pai tenzük, aser mapang ajak Tsüngrem o sayu. Synagogue nung sayu, aser Tyrannus Hall nung sayu, küm asem shi renteta. Anogoshi, kibong shia dangi wagi. Paul-i kibong shia semdanga Tsüngrem o sayuba ji reprangdangra bangla, ni sentsü maliago ta pai shia lir. Ni shinga danga sentsü maliago. Kü tashi agi akok tashi ni sayua tokogo ta pai shia lir. Anogoshi pa chiyungtsü teraji atsü, aserbo mapang tanüng ajungaji Tsüngrem o sayu. Küm 3 tashi renteta Ephesia arogo nung Tsüngrem o sayua liasü. Mezüng Ephesia nung nütsüng kar dang, nenok ya amangdang, tamang agizükdang, Tanela Temeshia agizük magizük ta asüngdang. Tamang agizükdang, Tanela Temeshia agizük magizük ta asünung, nütsüng jagi Tanela Temeshi ta asübaji ni tanga angashir to. Onokibo aji mangashidang ato. Ta aliba ko ya, arogo ya. Tsüngremi mapa inyakbaji mametet. Tanela Temeshi ta asübaji mangashidang alia to, ta lir. Tenyartem mapa 19 nung züngdangra bangla yangji Ephesia arogo indang shia lir. Tanela Temeshi mapa inyakba mangashidang. Anungji Paul-i nendak nendaka Tsüngrem o sayur külen, Tsüngrem Tanelai tesüngmangtsü Ephesia arogo semdangba asenoki angutsü. Tanela Temeshi mapa inyak tenzük, parnok rongnung shin tenzüker, oshi jembi tenzüker, mojing aritokba tenzüker, shiranger aneptsür. Joko Paul, pa kichai meinyakmar. Anungji pai amshiba rumal tashi meshiteter bener shiranger dak, iba jagi nemetli, shiranger jungdaktsüli, temenen tanela aritokli ta asüba asenoki Ephesia arogo nungji angutsü. Aser Laishiba nungji reprangdangra bangla, arogo tenzüka yur Tanelai mapa inyakdangji küm 600 lir külen pai ano Ephesia telok dangi, Ephesia arogo dangi pai shiti zülu. Aser shiti züluba nung Ephesia nunger tanela nung ayinba indang pai tenüngsang agüja zülua lir. Ephesia tapu 1 tukong 1 nungji asenoki reprangdangra bangla yamai shia lir. Ephesia nung aliba temeshibur aser Khrista nung temulung lemtetba purtem dangi ta shia lir. Ephesia nung aliba temeshibur aser Khrista nung temulung lemtetba purtem dangi, kümzükba purtem dangi pai shiti zülu. Ephesiaji iba tashiji Tsüngrem Tanelai semdanga, temulung meyiptepa arogo asüngsashiba mapang ka liasü. Ano Paul ya ashir, nenok rongnung temeimtep, nenok rongnung temeimtep indang ni angashi ta shia lir. Nenok rongnung kati ka meimtepa, kati ka tatoka agütsütepa, kati ka ajungshitepa, iba ya ni angashi, aser Tsüngrem tenüng maneni dang asangar ta shia lir. Laishiba nung asenoki Johan shititem nungdo reprangdangra bang, nisung kari ni Tsüngrem meimer ta ashir, saka pei adianu, tenük agi anguba adianu sambara bangla, aji Tsüngrem memeimba den sako ato, ya züra ta shia lir. Anungji Ephesia arogo nung aliba nütsüng nüburtemji, parnoki Tsüngrem meim, aser iba temeimji kati ka den parnoki lemsatepa, ajungshitepa, tatoka agütsütepa, parnok rongnung temeimtep akaba asenoki Ephesia arogo nungji angutsü. Aser ano Ephesia kaket nungji sa shia lir. Tenüngsang ken tentepa, raraba o masü saka kati ka tenüngsang ken tentepa, taochi ola agidang parnok rongnung lemsatepa aliba, iba indangji asenoki Laishiba nungji shia angutsü. Aser ano Ephesia arogo nungji saya tenya tesüngmangtsü, saya tenya inyaker, shiranger aneptsür, temenen tanela aritoktsür, anungji temaba putir Skeva ta aser Yihuda nunger temaba putir ka liasü Ephesia nung. Aser par jabaso parnok tenet. Paul-i Yisu tenüng nung aritoktsüba, Paul nütsüngtemi Yisu tenüng nung aritoktsübaji ngur külen parnoka iba chiluji dang. Aser temenen tanela aliba nisung dak parnoki Paul amaji chiluji danga Yisu tenüng nungji temenen tanelaji aritok. Temenen tanela adok. Aser züka parnok aritok ta shia lir. Aser temenen tanelai yamai shia lir. Ni Yisu metet, aser Paul ni metet. Saka nenok shirnok, ta temenen tanelai artsü. Ni Yisuji meteta lirko, temujingi Yisu meteta lir. Ni Yisuji meteta lirko, Paulji ni meteta lirko saka nenok ya shir ta aritoka, züka merenshia aritok ta shia lir. Anungji, iba amaji tanelai tesüngmangtsü semdanga tajung lena inyaker, tamajungji adoker ta asüba arogo ka liasü. Aser Tsüngrem tanelai parnok rongnung mapa inyakdang, majungertem tua Tsüngrem oji angashidang parnok temulung meyip. Laishiba nung shia lir, küm 3 tashi renteta pai Tsüngrem o sayudangji, Yihuda nunger aser Greek nungertem Asia nung alirtem ajungai pa o angashi ta shia lir. Mashiba kecha mali ako, matongba kecha mali. Asia nung alir ajungai Tsüngrem oji angashi ta shia lir. Aser iba jagi parnok takok angu aser indaktsü ta shia lir. Tsüngrem o jagi parnok indaktsü. Aser parnok rongnung temezüngertem aika dang kaket, magic book, art tem, item ajak bendener parnoki magic saya pei tepok aba to, pei tepok mesüba to. Parnok sasa dang Tsüngrem oji angashidang parnok taküm melenshi. Aser shinga ya kecha mashi, Tsüngrem oji dang sayu. Aser iba Tsüngrem o jagi parnok mulungjang nung kongshi. Aser parnok sasa dang, mulung süa dang, magic kaket ajak to benden. Bendener yimjak nung rongdok ta shia lir. Laishiba nungji, jangratem tsüka, Ephesia arogo nung. Yimjak nung item kaket ajungaji joko parnok sasa ya majunga ya ta meteter, yimjak nung bena rongdok. Aser parnoki jenjangji adokdang nung, sembak 7500 jenjang liasü ta shia lir. Aser ji first century senaji. First century mapang nung. Ni agütsü ya shiba, onok tanur asüdang sembak katia tula lia semdaktsü asa ko ya. Akidang asüngdo. Anungji idangji tama jaji first century. Aser jenjangji sembak 7500 jenjang rongdok. Anungji tanüboji aji joko crore after crore. Crore menden nung aji. Mapa yu parnoki. Parnok shitakba iba jagi dang tepok mesüra to aji. Saka Tsüngrem kodang parnoki angatet, Tsüngremji taoba ta parnoki metet. Magic agi parnok chiyongtsübaji tesü. Saka Tsüngrem metetba agi parnok taküm malitsü taji parnoki meteta lir. Anungji item ajakji yimjak nung rongdok ta shia lir. Ano parnok rongnungji Ephesia yimti ya tanü Western Turkey, Turkey nung iba ya, tanübo joko ruin city ka kümogo aji. Tongshi dang lir, akidang merna liba yimti to joko tongshi tazüngla kümer lir. Saka iba mapang nung ya, first century mapang nung ya, Ephesia yimti nung tongtibangtibaji Artemia, mesüra bangla Diana ta asütsü ako, Tsüngrem goddess Diana or goddess Artemis. Iba ya tena kasa dang ako tenüngji dang balala jatsü ashi. Anungji iba tsüngrem ya tesüngmangtsü ka metsüngareta külemba practice sa liasü. Tenlaki tulu, tenlaki tulu yanglur külen iba tsüngremji külemer. Aser tanü tenlakijibo joko samaogo saka tongshi lir. Aser ibaji ancient wonders rongnung, one of the seven ancient wonders rongnung tena lir aji. Iba Diana tenlakibaji. Aser iba tsüngrem külemba jagi dang mapa ajak Rome yimli nung mapa ajungaji iba jagi control aser. Sembonga iba jagi control aser. Alima balala nungi sen melentsü arur tenlaki dangji. Pa takar. Ajungai külemer. Anungji sen melentsü arur, loan agir, ta iba amaji banking center lapoker, joko iba tenlaki dangji aliba. Aserbo iba tenlaki nung tsüngremji business ka kümer. Yintsüngertem yagi tsüngrem jano tilala, Diana tsüngrembaji tilala, tilala trinkets yanglur ayoker. Business tulutiba Ephesia lima nung, business tulutiba sen income timtibaji, iba tsüngrem jano yanglur ayokertemji lir. Asenoki kodang Bhutan leni todir, Sikkim leni todir, Buddha noksa tilala yongmin agi yanglur ayoker. Makülem yonga souvenir alia bener aor nisungtemi. Anungji ibaji mesüka alima rangben nungi arurtemi, ibaji alia bener aor. Anungji business tajungtibaji trinkets, Diana tsüngrem yanglur ayokbaji liasü. Aser item business nisungtemji joko Tsüngrem o jagi parnok temulung meyip. Anungji joko business to joko ajema kümer. Talir to mali, tianglur to koma küma toker. Anungji item business inyaka rongnung tetsütibaji Demetrius. Na laishiba nung lir ya. Demetrius ta ser paji tongtibang tongti nisung. Pabo ano tang tashi temulung mameyip kanga dang, temulungji olua nokdaker. Pai pa metemertemji ishika jaten business nisungtem. Ai, alima ya na langko shishi benodar. Asenok yamai dangbo malitsüla. Asen tsüngremtem to joko tayoker mali, talir mali, business loss südar. Asenok koda asütsü, joko business kanga dang ajema kümogo. Anungji asenok yamai malitsüla. Longjem shir ano iba anema ya asenok nokdaktsüla. Aser parnok hall nung jaoker, joko Paul aser nütsüngtem against, tamangertem against ji parnoki nokdaker. Ayimden, Artemiaji dang tsüngrem ako, Artemiaji dang taküm tsüngrem ako, tulusang ako, parnoki tesüngmangtsü kunda ana tashi, ayimdena Ephesia arogo den raraba asenoki laishiba nungji angutsü. Ephesia arogoji first century nung, yimti tulu süngyanglu agi süngra aliba yimti nung, milendong ka ama liasü ya. Milendong ka ama. Tamangerji kela aika malitsü akok, saka ishikaji, putep puteper, ishikaji tekümzükba nisungtem, ishikaji tanela agi sünger dang. Tangari arogo alibaji angur, meteter. Alima langko shishi kümdaktsür ta asübaji, arogo kuli süba tashi aitba jagi. Ta Ephesia arogoji liasü. Küm lir shi sülen, iba arogoji yamaji tanela nung tesüngmangtsüka sashi sashi arur külen. Küm lir shi sülen, Yohani jungkai adokba ya züludangbo, Tsüngrem temulung maji, iba arogo ya. Tanela nung aliba to, joko first generation Christiantem to joko semar, aser kar atsüngzüka oa tok. Arogo to joko mokongzüka aor. Aser Tsüngrem temulung majiba asenoki laishiba nungji angur. Küm lir tsüngda aji. Ni mezüng question asüngdangba to. Küm lir tejaklen Dimapur arogo nung, tamangertemji noklang nung tukur kodak ya tutsüba liasü. Aser küm lir ta arudang ya, tanga ano noklang nung koi ka tutsübur nema lir na ta ni asüba to. Asenok ya atsüngzüka aoba telok rongnungji tena asüng. Mesüra Tsüngrem den anogoshi tajungba ainba nungji tena lir ta asüngdangerba o ya. Ni ya kechi nung tena lir. Aser naba ja koba nung tena lir. Ephesia arogobo küm lir sülen meyipa Tsüngremi iba arogo jenjangji reprangdangbo temulung masü asaja, temulung masü. Tsüngremi ashi, ni ne mapa ajak ta shia lir, ni ne mapa ajak metet. Jungkai adokba 2 nung, Ephesia arogo dangi züluba shiti nung mezüng ojangbaji, ni ne mapa ajak meteta lir. Tsüngremi memetetba kechi ali? Tsüngrem nungi jembua shiba alitsü. Iyongjang tenüngsang zülur ya shia to. Ne tanela nungi ni kong ya aotsü. Anüng temaleni tura na yangji lir, ali telung ira bangla na yangji lir. Ni sur melidangba anokotema nai meteta lir nung koda. Ni mejembidangba otema sanga ni kechi jembitsür na ajak meteta lir nung. Tenüngsang ken 130 toko nung lir. Anungji Dawid chuba ya aji bilemdang dang pa yamai shia lir. Ya ni asoshi iba shisatsü ya, ni asoshi tesüngmangtsüka, onsara tesüngmangtsüka ta shia lir. Aser Dawid atema dang masü, asenok atema ka, Tsüngremi memetetba kechi ali, Tsüngrem nungi jenzüka shiba kazütettsü. Ajak nung Tsüngrem lir. Tsüngremi ajak metet. Nai bilemba ni mangur. Ni bilemba nenoki mangur. Saka paibo ajak angur asenok ya. Pa tsüngdangbo sadaka dang lir. Tajungji angur, majungji angur aji. Meimtsü makok. Ibaji tesüngmangtsüka masü na. Aser iba Tsüngremji ni aser nai külemer ako ya. Pai ajak metet. Aser ajak meteta asüdangji, ni kanga dang jangratemer. Timtem nung alidanga pai metet. Asen nüksa yimdang to pai metet ako tangar dang mashi sür na. Nüksa meim nüksa yimdang pai metet. Nai khuret abenbaji pai meteta lir ko. Na züngmi aka libaji pai ngua lir to. Ajak pai meteta lir. Meim panga kecha mali. Tajunga pai angur, tamajunga pai angur. Anungji Ephesia arogo dang pai yamai ashi. Ni na mapa ajak meteta lir ko. Meimshitsü kecha mali. Aser pai anguba rongnung Ephesia arogo dang tenlaba lir ko pa. Küm 53 nung ya arogo tenzüker ta arudang, joko jungkai adokba züludang yabo joko 138 süngdo. AD 138 süngdo. Anungji kümba pika tsüngda nungji mapa tajung inyakbaji tanen maka inyaker jiba nung, tanen maka. Mapa inyakba nung melaki ta shia lir na. Nenoki mapa tajung inyakba melaki inyakba atema ni pelar. Anungji arogo tenzüknü nungi jungkai adok tashi nung ya, Yisui arogo jenjangji reprangdangji mapa tajungjibo inyakdar ko ya parnoki. Cosmopolitan yimti nung alirji to naji. Parnok mission mapaji aika dang lir. Tenyaba mapa aika dang lir. Parnok kuli süyongjang Asia Minor ajunga nung Tsüngrem osangji prokba to aji. Parnok tashi aitba yongjang alimai arogo ka lir taji metetba to aji. Anungji parnok mapa tajungji Tsüngremi junger ko ta shia lir. Nenoki melaki mapa tajung inyakba atema pelar ko. Ano nenoki aremzükba atema ta shia lir. Nenoki aremzükba, aremzüka, kü tenüng nung nenoki aremzüka aliba atema ka pelar ko. Yangi Ephesia yimtiji by road aser tzüyim ajanga business tesüngmangtsü ajung. Asia Minor nung Rome yimli nung business tajungtiba center baji Ephesia yimti ya. Ronga agi bena arutet, aserbo alia agi bena arutetba. Ibala. Anungji trade center, Ephesia nung ya trade center, World Trade Center lir. Aser tanübo aji joko monument dang kümogo. Aser iba trade center dangji Agora ta ajar, Agora. Aser iba trade center nungji telung ya aitsübaji, yimti balala nungi import aser osettsüset. Aser yimti balala ya export sayoker. Aser ibaji inyakdang, telung nung shishilembatsü aitsüburtemji, gate nungji liang mesena rongtsüla. Emperor worship, Rome yimli nung ozüng agütsür chuba, Rome chubaji külemtsüba asüngdo. Anungji liang mesenji tama rongerang nisung shia jagi, tarongba tenla agütsür külemerang telung jagi aitsüla. Anungji Christiantem atema tetsüng metsütsüji ibaji ka liasü. Parnoki metet, Yisu dak alaker onoki tangabo makülemtsü ta parnoki mapajibo meteta lir ko ya. Theory jibo parnoki meteta lir. Anungji onok yangi Agora aidang ya, Rome chuba ya külemer ai nungbo aji onok wa ta ya, ta aji parnoki meteta lir. Aser parnoki aji menyakra bangla parnokbo taküm aotsüba dang. Asenoki Rome nunger otsü meteta lir to. Rome chuba shir makülem lir, pa tatembangji kecha tanga mali asütsüba dang aji. Anungji item ajak ya tena arema, at the cost of your life ta shia lir na. Pei taküma tenla agüja nokdakba oya mapa tajung nungji. Onokbo yangjibo maitsü, mesüra bangla onokbo aibajibo sa makülemtsü ta asüba tokong meranga tajunglenji nokdakba aser aji Tsüngremi angu. Tsüngremi angu. Ne taremzük, pei taküma mapa yoi taremzükba mapaji ni ngua lir ko, ni meteta lir ko ta shia lir. Aser tamajung inyaker den hai haora makaba atema ta shia lir. Ni asembar nung tamajung inyaker den nenoki hai haora maka. Diana tsüngrem külembaji küm nung May ita ta parnoki ashir. May ita nung Diana birthday ji amunger, tsüngremla birthday ji amunger. Süngyanglu tulu yanglur yimti nung alir aser temeket nung alir ajunga jatener benjong ayunger Durga Puja amai. Aser iba süngyangluji yimdong süa külema bener jajar. Aser temple telungi atsü nung remer külen bener adoker temple telungi bener aidang, temple prostitutes, tebura, tetsüra, nüktabangta tsübur renemer yua lir. Aser item jagi jabu jaria nüktabangta mapa ajak inyaker. Anungji Ephesia nung aliba Christiantem jagi aji majunga ta shia ja. Aji majung. Onok ibaji meinyaker. Aji majung ta shi. Aser iba nungji Tsüngrem benla. Tsüngrem temulung aji tamajunger den hai haora maka ja parnoki. Iba ta shiji parnoki inyaka lir o ya. Revelation nung ya, Jungkai Adokba mapang nung ya. Takok tashi arogojibo parnoki preserve sa ayutsü meranger. Tamangba yimsüji parnoki apa yua ayur. Item ajakji parnoki inyak, saka Tsüngremi yamai shia lir. Nenok mapa tajung ajakji ni nguogo, ni meteta lir, ni pelar, saka nenok mezüng temeim samaogo. Aser Tsüngrem atema bo ibaji tongtibangba di aji, Yisu atema bo ibaji tongtibangba di. Mapa tajung ta jungergo saka iba dang nung jagi nisung ajungai, temulungjang ajunga agi Tsüngrem meimba ibaji tongtibangba. Mapa tajung inyakbaji Tsüngremi junger ta shiogo, pai bilemteter. Cornelia, Italy nunger ajiba bendanger, Yihuda nunger dang amasü bendanger. Saka pai sarasadem, mapang lateta yur kenü nung pai 34 ben sarasademer. Aser pa noklang madak kiburji to naji takar. Anungji pa kaba angati lemsateper makamaitertem den. Aser pa bendanger, Italy nunger bendanger saka, Yihuda nungertem denji tesüngmangtsü putep. Anungji kuli tajung dang Yihuda nunger ya agütsür ta shia lir. Aser iba nisungbaji Tsüngremi bilemtet ta shia ja. Pai mapa tajung inyakbaji Tsüngremi bilemtet ta shia lir. Mapa tajung jagi asenok makümzüker, saka aseni mapa tajung inyakbaji Tsüngremi hao ta asür. Anungji Tanela Temeshibo experience masü Cornelia yagi iba mapang nung ya. Saka pai Tsüngrem dang sarasademer. Mapang lateta yur dang pai tesüngmangtsü sarasademer. Aser makamaiter nem pa aliba ajunga agütsür. Aser laishiba nungji shia lir. Kotak tenyar yok, Tsüngremi kotak tenyar yok. Aser iba kotak tenyar ajanga Cornelia dang, ne mapa, ne sarasademba ni angashiogo. Makamaiter nem nai angati agütsüba ni metetogo ta shia lir. Anungji Joppa yokang, Peter jar arung. Peter jar arung. Tajung inyaka liyongji Tsüngremi bilemteta süngdoaji. Pai aji ka meinyaka li nungba shiko pa nü ya Joppa jagi lur ajatsübaji Tsüngremi ya marutsü nungko ta. Chance ji magütsütsü nungko ta. Saka pai mapa tajung inyaka libaji Tsüngremi bilemtet. No. Mapa tajung agi asenok makümzüker ko. Saka laishiba jagi mapa tajungji junger ta ashir. Na asenok aji confuse masür südi. Mapa tajungji Tsüngremi ya junger ta asür. Saka iba kija jagi asenok kümzüktsü makok. Anungji Ephesia arogo dangji Yisui ashia to. Nenok mapa tajungji ni meteta lir, ni pelar. Temulung aser ko. Saka ka matoksa, ka matoksa. Ne mezüng temeim nai ama tokogo to. Mezüng temeim na nenoki ama tokogo. Nikola yimya dena parnoki semba ta shia lir. Nenoki asembar ni asembar nung ta Tsüngremi ashia jano. Nikola telok tesayubaji aika lir saka kaji tanela aser shi naji kayongi dang balala. Nai shi nung kechi inyaker iba jagi tanela nung kecha effect masütsü. Anungji shi nungjibo süngyanglu külemba, külemdang tenlaba osetja nai ajitsü akok. Nai wor Artemi tenla kidangji nüktabang ta yonga aji kecha masü ta sayurba aji. Jabu jaria nüktabang ta yonga iba jagi na tanela mirutsü kecha masü ta sayu. Anungji Ephesia nung aliba arogo nütsüngtem jagi semba. Nikolai sayubaji semba. Aser Yisui ashi, ni asembar nung ta shia lir. Ni iba tesayubaji ni asembar ato. Saka one thing. Tongtibangtibaji parnoki ama. Tongtibangtibaji parnok rongnung miss out sür liasü. Aser asenoki Laishiba nungji reprangdang arbangla, ne mulung ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne tashi ajak agi Kibuba ne Tsüngrem meimang ta shia lir. Aji Tsüngrem ozünga aji. Aser Tsüngrem ibaji aginer adi. Mapa tajungji tama masü saka, ne temulungjang, ne tanela, ne shi akokba ajunga agi Tsüngrem meimang. Ibaji tongtibangtiba aji. Aser ibaji maliasü, Ephesia arogo nungji ibaji sama adoker. Mezüng liasü saka oda, oda, mapa tajung inyaka, inyaka yimya asüba adoker. Tongtibangtiba doang parnoki senzüka yutsü. Aser ibaji Yisui menungra liasü. Ne mezüng temeim to koda? Ato sama kodo. Ato sama adokogo. Aser asenoki Laishiba nungji reprangdang arbangla, mezüng temeim samatsü saji kechi agi replace südaktsür aji. Asen tejangraba kechi lir tang ya. Nisung kar rongsen nem meyokdaktsüogo to na. Rongsen nem nisung kar meyokdaktsüogo, temeim to joko oda, oda, odabo amangabo arur. Saka temeim to joko Tsüngrem meimba temeim to samar. Rongsen kibur kümdaktsüogo ji. Mejang yonga sen koda benarutsü. Noktaker ao yonga ni sen kechi nung angutsü. Sen lar kümer aika lir tanü tamangertem. Nükta bangta lar aika lir. Mesüra bangla konang arishirtem aika dang lir. Yihuda Iskariot. Yisu nütsüng ajaji, sempong amsang aja tongti nisung finance minister ba aji nütsüngtem rongnung. Yisu dang nungi pai tatsük semerji temeimba aküm asüngdong mapang ka atema. Paji mezüngbo yamaji masü litsü akok. Saka lia, lia, lia do, anü lema aorba waji joko. Anü lema aor. Yisu tembo senzüdaraji. Pa den külemi mena liraji. Aoso ka nunga mutaba jiyongraji. Saka lia, lia do joko complacent. Züpa, züpa dang aoraji. Aser tatsük semerjang pa atema tongtibangtiba. Takar nisungba do. Nao ya yoker, kü sülen ani takang asüngdong, ja shia asüngdong na do. Rongsen jang kibur kümdaktsü asüngdong. Ajang pa atemabo tongtibangtiba oji. Pa yaji meimer asüngdongji. Aser ni teti sa bilembaji. Pilat chuba ya. Asem ven tashi pai Yisu indang kuli sa lir ko. Yisu o bendang dak to. Pa atok li, ni tai mangur süli ano ili. O to bendang li. Ano lokti dang to ya atok li. Ni pa dak tai kecha mangur aja süli ili. Asem ven tashi pai Yisu dak tai majitetba kuli sa lir to. Saka tatem nung, chuba mendenji pa atema tongtibangba asüngdang to. Yisu shimtsüba dang nungi chuba mendenji pai apayu. Pa atema ibaji tongtibangba aji. Anungji item asemji ni tatishitsü ashir dang ashi asenok ya, yamaji aika dang lir. Yisuji tongtibanga taji asenoki metettsüka. Rongsen ta marur, konang ta marur, position ta marur, atianu ka ta marur, na, chirnur ka ta marur. Ne mulungjang nung idol ji kechi, süngyanglubaji kechi, Yisu replace ser süngyanglubaji kechi, kechi nung nai mapang indoker. Ibaji asenok atema bilemdangtsüba kanga dang tongtibang lir. Kechi nung mapang indoker. Tsüngrem temulung machitsüsa, pa den tesendaktep kechi nung raksa lir. Ni teti temulung shiranga ni Abraham indang ya bilemer ako. Tebu ka, küm joko noklang ajunger, tanur to mali asüngdong naji. Tatem nung alatsüri ka süogo ato, Hagari, Ishmael. Maka sümong yali nung ariana tambur kümer masü tsüngda ka asünung. Kidang nung mindokang ta shia asüngdong. Alatsür ya süba tanurji kidang nung mindokang ta shiaji. Abraham ja na asünunga na ya koma bilemtsü. Ni tetsü masü, tebu masü. Sa ni kanga dang temulung ibaji shiranger di ni. Aya, aji kü chir ka asünung. Nia kechi koma süla na, aonunga mamejangtettsü, anüngdangji mena magazütettsü ako ya. Temulung shirangba agi. Kejanga masütsü ji. Aser iba literal nung yamaji Abrahami ajurur waji. Sa laishiba nungji, alatsür chir, kidang nungi mindokang ta shia lir. Galatia nung, Galatia tapu 3 nung. Alatsür chir kidang nungi mindokang. Reason ji. Kechiba, alatsür chiri, nüchitsür chir den semang mamangtsü ta shia lir. Alatsür chirji semang mali. Nüchi asobaji dang semang lir. Aser Abraham dang Tsüngremi ashi, Hagar alari asoba tanurji semang maliago kidang nungi yokang. Aser nai kodang ibaji yokdir, iba sülenjang tenangzükba chir ne dang yarutsü ta shia ja. Anungji Abraham atema aji inyaktsübaji kanga temela masü jaji, kanga dang tasak. Tebu ka asüngdo. Aser tambur kümerang ariana hona maka ali nung, aji mindokang ta asür jaji. Ya tanela lesson ako Galatia nung yabo saka asangsang nung Abraham ya aji shi nung ajurua lir. Aser Galatia nung yabo tanela lesson agütsürba dang, Abrahami par chir meimba ama, asenoki taküm nung meimba oset aika lir. Taküm nung meimba nisung aika lir. Yisu melena meimba aika dang lir. Aser Tsüngrem o jagi ashir, aji mindokang. Alatsür chir aji mindokang. Na ibaji memindok ta shibo, na ibaji ametali ta shibo, na ibaji mi mayu ta shibo, na memoatsütsü. Semangerji marutsü asüngdo ibaji ametali nungbo. Anungji Abrahami temulung shirangaka, saba temulung shirangaka, ado yoka do. Hagar o par chir naji yok kidang nungi pilai odaktsü. Ibaji asen dak inyak angasürbaji. Nai apa yua aliba temenen, nai apa yua aliba langka kechi lir. Iba jagi Tsüngrem aser ne na tsüngda nung piladaktsüba. Iba baji, nai kechi koma apa yua aji indokang. Aji nai indokang. Nai aji indokra bangla ni na moatsütsü. Nüchitsür semangji na angutsü. Saka na ibaji ametali ta shijibo, koda ser semang angutsü. Koda ser ibaji ametali ta shi koda ser Yisu Khrista kibur kümdaktsütsü. Aji tamangoktsü do. Anungji laishibaji tao nunga asenok den jembir aji. Alatsür chirji kidang nungi mindokang. Ne taküm nungi, nai mindoktetba sota alibaji indokang. Aser tanü yabo joko temulung meyipang itejem aji tesü, aji tesü ta jembitsü bala mapa to masü, mapang to masü ko. Saka tila tiri langka tidanga. Asenok kotak yaotsüba lenmang shibangtsür lir bangla, aji aokba mapang aja, ki aokba mapang aya. Anungji ibaji asenoki pushidangtsübaji kanga dang tongtibang. Kü dak kechi lir. Yisu Khrista taküm nung kibur mekümdaktsütettsüsa, pa nung first place magütsütettsüsa kü dak kechi lir. Ibaji asenoki pei sasa dang pei tanelaji tendang tiarung. Mapang kechi nung timba ni indoker. Ni mejangdang kechi bilema mejangar. Kechi tatembangbubaji ni kechi bilemer mejangar. Sakdang mezüngbuba bilembaji kechi bilemer sakar. Anogo shia step shia jajadang kechi bilemer. Yisuji bilema jajar asüng. Mesüra bangla süngyangluji bilema jajar. Asen ya kinubaji bilema jajar. Hajibo nai meteta do naji. Ne sasa dang nai langzütsüba dang aji. Taküm nung kiburji shiba ta asürba dang aji. Asen taküm nung ya kiburji shiba. Aser tao nung asenok revival tetenzüker, Tsüngrem o jagi ashir, pei sasa dang tendangang ma aji. Aser taküm nung Yisuji kibur makümdaktsü lir bangla sang. Ta ya mapang ato ta asürba aji. Na kechi nungi tsükar nai bilemtetang ta shia lir. Iba ojangji kanga dang tongtibang. Na kechi nungi tsükar nai bilemtetang. Ni aiben dang bilemer ako. Kü dak tashi maiji ni aiben majiteter, ni memeteter ya. Aser yamaji ashiko karbo, iba maji mena litsü ako. Kü dak tashi maiji ni memetet. ta mena litsü akok. Saka asen tsükchir mojingi, asen tashi maiji meteta lir. Kechi nung ni tashi maitar pai temetetbaji taküm dang akoba. Kilir kati Yisui o inteba ashiba ka nung yamai shia lir. Bilemdangtsüba, no, bilemdangtsüba. Kilir kati kibur dangji yamai asüngdang. Kibur, ato asenok to alu nung to, tsük metsü to tajung dang prok masü ma? Ta asüngdang. Aser kibur jo, hao, tajung dang prok ato. Ser bangla alu nung to Tsüngremer tsüka mia lir ja. Aji kechi sübar na? Ta asüngdang. Idangji kibur to agi kilir dang to, asenok mejanga tokra lidang ya, tsükchir arua metsü Tsüngremer tsükji proka yutsüba agi atoka agüaji. Anji lesson ka angur ato na. Asenokbo ani senzüker, mejanger, züpa zülema kazür, mojingbo mamejanger. Mojingbo kanga dang ilunga dang inyaker. Ibaji ang pa atema chance tajungtiba. Amang ang chance tajungba, terudoang tajungba pa atema. Meyit ta dang atar. Mejanga lidang tsükchir arua Tsüngremer tsük proka yutsüba atoker ja. Asenok züpa zülema mejanga teba kazü dang to, mojingi asen taküm nung to kechi proker. Yisu Khrista ni tatem na ni arudi. Yisu Khrista tzü sener külen, arem nung anogo lir, aonung lir, mojingi atidanga bener senzüdang, tatidang ajak temer külen ta tatem nung to shia lir. Tatidang ajak temer külen, mapang tatsüka, mapang tajung ka matok tashi pila ao ta shia lir ko. Mapang tajung ka ano Yisuji atidangtsüba, mapang tajung ka matok tashi mojingji ken pila ao ta shia lir. Aya tesüngmangtsü masü no aji. Chance dang bushia tar ja pai. Asenok ya ashioktsütsü atema chance dang bushia tar. Yisu Tsüngrem chir atenaji, mapang tajung ka pa ashioktsütsü matok tashi, mapang tatsüka pila ao ta shia lir. Ser bangla na aser ni koda minute second ja pa sentong nung laor de asenok. Temeim mokonga kümer na pa sentong nung laoba ta ji. Meyit ta liang. Na kechi nung tsüker nai bilemteta. Meyit ta liang, züba zülema yimba zü taka zü. Sa meyit ta liang, redeem the time. Mapangji alizükang. Aritepang. Mojing asen tsükchirbo ariteptar oya. Asenok moka kazüdang. Anungji pa den raratsübaji. Pa den raratsübaji asenoka kümdangtsüla to aji. Na kechi nung tsüker nai bilemtetang mano. Aser tatok nangzükang ta shia lir. Aser ibaji practical nung asen mapaji tao nung na. Yangi ni tsüka lir ta nai metetra bangla, Tsüngrem dang tatok nangzüktsüba ta ji. Tatok menangzükra bangla koda aser pa asen taküm nung kibur akümtsü. Tsüngrem dang tatok nangzüktsü. Aser tatem nung tesüngmangtsü ka shia lir. Shibai akoker, pa nem taküm süngdong nungi süngjang chidaktsütsü ta shia lir. Kotak nung. Taküm süngdong nungi taküm süngjang chidaktsütsü. Iba taküm süngjangba ya, Eden tsüki nung Tsüngremi yangludang, yanglusemba süngdong lir. Temenen malidang Eden tsüki nung, Adam dang yanglura lidang, aji jadang mesüdang taküm alitsü atema yutsüba oya. Saka temenen mena süngdong. Anungji iba süngdong to meima yua toka ja. Saka iba süngdongji kotak nung lir. Kotak nung lir. Aser shirnoki item tongpang ajak alima rara tongpang ajunga ya shirnoki koktir, parnok nem iba atsüki nungi taküm süngjangji chidaktsütsü. Aser taküm alitsü. Tsüngremer tenangzükbaji tesüngmangtsü ka lir. Iba süngjang ajir nungji atentsüla do. Taküm süngjang chidaktsütsü. Aser shirnoki makoker, milen tonga kintsü ta ka shia lir odi. Shirnoki item ya makoker, milen tong akin adoktsü ta shia lir. Anungji asenok tao nung ya kanga dang mapang tajung, mi par prangti asen taküm ya. Kechi nung tashi mait. Matok mapri kechi nung sa lir. Tsüngrem dang shidi arung. Tsüngrem dang asenoki shidi. Aser Tsüngrem dang tatok mashidi, aser taküm nung Yisu kibur südaktsüdi aru. Alatsürji indokangja, apayur akosa indokangja. Laishiba ya shir to. Alatsürji indokang, iba jagi na alar kümdaktsür to. Iba jagi temoatsü mangur to. Anungji alatsürji indokang. Asenok ajak külemi dang sarasademdi. Kibuba Yisu, nenem tenüngsang tulu agütsür, tao nung iba Tsüngrem o angashidang, nisung shia mulungjang nung Oba nai jembiang, aser iba Tsüngrem o ajanga nai mapa inyakang. Kibuba Tsüngrem yangi, nedak amangertem kuina ka lir, Kibuba Yisu kodaki aotsü asoshi amanger telok lir. Anungji ne o angashidang, O Kibuba, züba zülema yimba zü telidaktsü saka iba Tsüngrem o ajanga taküm shia den Oba nai jembiang. Amen. Tsüngremi moajang. Tsüngrem ain o tulu asen tesayuri rateta agütsü nung, asenoki pa asoshi maneni sarasadem nung yaridi, aser yamaji ano taruba Honibar, asen denji sentong, anabuba sentongji ni yamai zünga metetdaktsür. 16 October 2021, mapang 4:30 PM. Sentong anir Mrs. R. Amongla, o jembir Reverend Narula, teloken sarasademtsü Mr. Nungsang, temejaken in charge Mrs. Penangsangla, Tsüngrem o tatem sarasadem telok. Yamaji Saturday aonung sentep program alitsü. Program nungji teloki sarasadema mapang renemtsü ta lir, asenoki sarasadema dang mapangji temdi. Sarasadem onük kar yamai shiner, asenoki o jembir asoshi maneni sarasademtsüdi. Asen kiyong nung dang masü, asen taba ajak nung, fellowship ajak nung iba revival ya kasa mapang nung lidaki, anungji ajak o jembir ajak ajungketa amshiang, parnok o jembirtem mepet masü kecha madoktsü anema yujang ta shidi. Aser yamaji iba revival ya asenok asoshi temoatsüba revival ka asütsü, Tsüngrem nungi taochi anguba revival ka asütsü asoshi sarasadema. Aser yamaji aika Tsüngrem kidangi arunaka marutetba nüburtem lir. Shirangertem asoshi asenoki parnoka sentep ka nungdanga arua tentettsü, Tsüngrem anema malirtem asoshi anema yujang ta manemertemji bilemteta, revival tepiyong Tsüngremi aniang ta sarasadema iba mapang tembangdi. Taochi nung taloksa aliba Kibuba takoksang Tsüngrem, ne temeim, ne taochi tulu asoshi Kibuba ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba Yisu, ni ne tsüngdang metemsü memerük saka sa Kibuba nai maneni aojang. Kibuba Yisu, onoki ne temeim tali jangja metettsü, ne sentong tali tangatettsü Kibubai maneni taochi agüjang. Yisu, onoki ne temeim dang tali metettsü, Kibuba nai maneni aochiang mano. Kibuba Tsüngrem ano idaki Kibuba Yisu. Kibuba Tsüngrem nai maneni aochiang. Kibuba Yisu nai maneni aochiang. Kibuba nai maneni aochiang. Kibuba Tsüngrem, nai tesüngmangtsüka onok nem moatsüogo, Kibuba ne tenüng asanger. Ne kilitsüri onok dang koba o tulu Kibuba Yisu ayimoktsür. Kibuba Yisu, iba milendong makindang onoki ne dangi meyiptsü. Onok kechi nungi tsük aji bilemteta ne dangi arutsü. Aser Kibuba kenü anogo Kibuba Yisu taküm süngdong süngjangji onoki chitettsüsa onok amangba pur ajak dang ne taochi agüjang. Iba o tulu bener onok pei pei kidangi senshidang na tanüker sang. Taruba sentepjia onoki arua na nungi temoatsü ngutettsü Kibubai aniang. Mapang tajung ajak asoshi ne nem tenüngsang agüja dang sarasademer, Oba nai koda mulunger aji oda sang. Amen. Kü den liang amang Hebrew aidang. teti.